Sam, main di pantai seru juga ya. Iya dong, tapi aku agak takut nih kalau ombaknya besar. Kamu lebay banget, Sam. Sam, gimana kalau sekarang kita nunggu ombak? Kita main ombak saja, Sam. Kayaknya seru. Ayo, boleh. Yeha! Waduh, aduh, aku jatuh, Sam. Tolongin aku dong. Aduh. Kamu lemah banget, bangun sendiri aja. Kamu kok gitu? Sam, gimana kalau sekarang kita main ombak, Sam? Aduh, kamu ada-ada aja, ayo kita berangkat. Kirain aku gak mau. Ternyata kamu lebih semangat daripada aku. Ayo kita berangkat. Ayo. Ayo kita turun, Sam. Ayo, Ada ombak, Sam. Waduh, kena deh. basah. Basah semua nih. Oh, Waduh, ayo kita ke depan lagi, Sam. Ayo lagi. Ayo. Awas, ombaknya datang lagi nih. Wah, siap. Aduh, terguling deh. Besar Tolong, banget Sam. ombaknya. Waduh. Sam, gimana kalau kita main ombaknya pakai selancaran? Siap, ayo kita pakai selancaran. Wow, seru Wah, banget. Waduh, ombaknya besar banget nih. Tolong, aku terseret, Sam. Ayo kita ngambil dulu selancarnya, Sam. Ayo, udahan, capek nih. Aduh. Seru juga ya.